Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Xuşku birad aziz, dersa çûyî me behsî hindek sinfê mirova kir evê rojî serwan ka kê farzin sê kes ser kê farz nînin ku pênc qisme behs kirin. El-muslimu el-aqilu el-baligh Musulman ya aqil ya baligh المقيم المالاخو السالم من الموانع yê sax û saxlam bitin çi mawanع nebin ku neşit rojiya bigirtin yê rojî serwî farz e. Evroke fi taifeti min aqsami nasi fi siyam behsî hindek mirovê dîkitin ku di rojiyê de ka kîşkin ew ê şên rojiya bigirin kîşkin neşên bigirin. Em ê gihne el qismu el sadis piştî me behsê qismê dîkirîn. قسمي شش أبي المسافر إذا لم يقصد بسفره التحيل على الفطر فإن قصد ذلك فالفطر عليه حرام والصيام واجب عليه حينئذ. مروفي مسافر مروفي مقيم واجب السروية كبشت روجي بقرد يقرتن بس مروفي مسافر سفر خيرها نيا شري نيا حيلة بتن تدش باجير خدر كوي چه عده كي تر بس ذات روجي نگیری هنگی خود الورج دي روجي گیری. خود الورج دي نویجت خو چار ركعتي نویج بتقصر نابتن. فإذا لم يقصد التحيل فهو مخير بين الصيام والفطر سواء طالت مدة سفره أم قصرت وسواء كان سفره طارئا لغرض أم مستمرا كسائق الطائرات والسيارات الأجرة لعموم قول الله تعالى ومن كان منكم مريضا ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. يعني اگر نجبر حيلة وتشقلا گوند خوش باجير خوب تعرض كي تربو نيتا سفري يعني مروفة كيدي شبر حيلة ده بس روجي بختن شبر ندانا زكاة درابة قطعة كرتو زيرا بوجنكا خو كرتو بشتين دي فروش أبا حيلة حيلة الخدينا أنا كرني حاشا حيلة الخدينا أنا كرني. شخو اگر سفرات طارئ بتن بسا چی بود بچه سفره کی يعني سفرات مستمر بتن سائق سيارة سائق مثلا سائق سيارة بار هلگرن جويري چتا خارج چتا تركي وإيراني وچتا دولة ديترو يعني باجيرة كي چتا باجيرة كي ديتر يعني سائق يم بيجن يه طيارة هنگي وان حقي هي بخن بس بشتنگي لازم روجيت خو بگرن. او جك مخيرا ما بين گرتنا روجيه السفري ما بين خارني بشتنگي بخو بگرتن. حديثك قد رزد پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيجتن المسافر أمير نفسه إن صام إن شاء صامه وإن شاء أفطره. يعني مروض المسافر أمير نفسه خويا أو أم كريد بجني لو كده لخويا حكى الشيء بخو بقرتن وأن تصوموا خير لكم. قالك باشتو بخروجي بقري سفري ده شو قالت نشي خو كاتب شيجي بس تبيتو بخوي نجي درسته بس لازم باش نجي بخو روجيت خو بقري روجيت خو بقري. أنس كريم مالك رضي الله عنه دبيجتن كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. أمد قال پیغمبر خودت چون السفرة مهابون روجي گر ومهابين روجي خارن. أبي روجي خارن ندقوت أبي روجي هم بوشي ناخن وأبي روجي ندقوت أبي روجيات خن هم بوشي روجيات خن. يعني كسك عيب الكسك ندرت خست معنا بهردو درستن. والصحيحة إمام مسلم دهاتيش أبو سعيد الخدري رضي الله عنه بيجتن يرون أن من وجد قوة فصام فإن ذلك حسن ويرون أن من وجد ضعفا فأفطر فإن ذلك حسن. يعني هكذا ببيني تبشي رجي بقري تقوتها باشا تبشي أنكو تنشي رجي بقري توي مسافري تنجري باشا. يعني الديف مروفيد منتن تو بشي روجي بقري بقرا تنشي روجي بقري نجرا أوصى وتما خديد بشكل عام هو صحاتية رواية كرني الصحابية وبيغمبري صلى الله عليه وسلم. حديث إمام مسلم إمام أحمد أبو سعيد الخدري بيجتن أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى على نهر. من السماء والناس صيام في يوم في يوم طائف مشاة ورسول الله صلى الله عليه وسلم على بغلة له فقال أشربوا أن أشربوا أشربوا أيها الناس فأبوا فقال إني لست مثلكم إني أيسركم إني راكب فأبوا فأثنى رسول الله صلى الله عليه وسلم فخذه فنزل فشرب وشرب الناس وما كان يريد أن يشرب صلى الله عليه وسلم رواه أحمد. يعني دفع حديثاني لبيغمبر خدي صلى الله عليه وسلم Yê çûye seferê digel sehabiya û li ser dewarekî bû bijnê hespin tiştekî wisa siyarê dewarê bûye rîbarekî avê dît rîbarê buharên bêjin Resulê Xwedê gote xelkî roja xwe bixwin kesê guhê xwe neda pêxemberî yanî guhdana wana pêxemberî çikî pêxemberî nexwar wextê tu nexwî ma çi mecbûr im roja xwe bixwim pêxemberê Xwedê gotî bixwin ez ne wekî we me ez yê siyar im ez ê nawestim hîn bixwin hîn westiyayne hîn ê pê açin her nexwarin îna pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ji dewarê xwe hate xwarê av vexwar îna xelkê hemî çav li pêxemberê Xwedê kir şînîka wan vexwar taban pêxemberê Xwedê ji ber wan vexwareke ne vedixwar roja xwe neştikand. Rojiya xwe neştikand. Îden eger mirov şêt rojiya xwe bigirtin seferê de geleka baş e. Eger neşêt bigirtin û serî bi zehmet e ya baştir ew e ew rojiya xwe bixwetin çikî Xwedê Teala bo yî helal kiriye. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wextê dît hindek mirov yê yê bêzar bûn, yê te'bîn, gelekê helekan bûn. Îna got ev e xêr e, got ya Resûlê Xwedê ev rojî ne. Gotî rojiya xwe bixwin. Her nexarin gotî ulaîkel usad, ulaîkel usad. Ew tosa ew gunehkar in. Ew bi emriya Xwedê pêxemberî dikin ew tosa. Madem tu neşê rojiyê bigirî zehmetên xwe nede. Emrê te yê zêde, saxiya te yê zêde, sefera te nexweş. Xwedê her ser te helal kirî ku tu bixwî. Û ji bîr neke. Madem berî hingê te dikir, îbadetê Xwedê dikir, kamil dê te nivîsînê bo te. Tu muwezifê Xwedê yê Celle we Ala. Wextê mirov muwezifê dewletekê bitin. Mirov teqaet bitin berdewam ratibê mirovê her tê din. İzen tu muwezifê Rebbil Alemînî yî. Tu yê emelî saleh bo Xwedê dikî. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem mizgîniyeke di te wan kesa ev ê dan emir, ev ê neşê roja bigirin, ev ê nisax. Bêjitin İza merida abdu ew safara eger mirovên mirov ebdek nisax bû yan çû seferê kutibe lehu ma kana muqimen sahihan. Hindî berî hingê ka çi bû te xêr hata nivîsînê wextê tu li mala xwe û wextê tu yî sax û saxlem kamil ew xêre piştî nisaxiyê û piştî seferê bû te têne nivîsînê. Erê ma ji vê xêrê mestir heye? Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem et wekî Sahîha Buxarî Muslim hatiye rîwayetkirinê ji Cabirî radiyallahu anhu dibêjitin et seferê de bî feraa zihamen ve rajulen qed zullile aleyhi Îzdîhamek dît komek û mirovekî hindeka sîbera lê kirî, sîberek hebû çêkirî. Feqale ma hada qale qalu saimun. Got eve çi ye? Got ya Resûla Xwedê eve rojî ye. Feqale leyse minel birri as-siyamu fi sefer. Evê wisa Tu tu bi rojî te komeka mirova bi xwe ve şepilandî, bo te sîberê çêdikin û û tu yê ketiye destê wan de û milê te digirin. Ev hanê gotî ne baş e. Gotî ne ji başî ye mirov rojiyê bigirtin di seferê de. Ne ji başî ye mirov rojiyê bigirtin di seferê de. Bes eger ev mirovê henê musafir hate malê, hingî dê rojiyê di xwe girtin. Piştî Remezan xilas bitin. El-Qismu es-Sabi' El-Meridu ellezî yurca bera'uhu an ber'u meradihi ve lehu thelatu halatin. Mirovê nisax eger nisaxiya wî ya wextî bitin, ne muzmin û berdewam bitin, hingê sê haletê teyn, ya yekê ihdaha en la yeşuqqa aleyhi siyamu ve la yadurruhu feyecibu aleyhi siyamu es-sawmu liennehu leyse lehu uzrun yubihul fitre. Mirovekî nisax e bes nisaxiya wî tesîrê lê nakitin. Yani şêt rojî bigiritin. Doxtoriyê ya gotiye rojiyê bigirî adî ye tu şê bigirî, hingî wacib e ser wî ew rojiyê bigiritin. Wacib e ser wî ew rojiyê bigiritin. Heke bixwetin rojiyê ji qesta yê gunehkar e. El-thaniyetû, En yeşuqqa aleyhi s-sawmu ve la yedurruhu. Yekê rojîgirtin ser wî bi zehmet nîne û zerer jî nîne. Yê duwê. En yeşuqe aleyhi samu ve la yadurruh. Rojî bi serî û zehmet e, bes çi zerarê lê naketin. Nisaxeke rojî serî bi zehmet e, bes çi zerara cismî, saxlemiyê lê naketin. Feyaftiru evê wisa dê rojiyê xwe xwedin, dê rojiyê xwe tin lê qewlîllahi teala ve men kane merîdan ew ala seferin fe'iddetun min eyyamin uxar. Yê li seferê de an nosax bila piştî Remezanê bi xwe wan rojiya bi xwe bigiritin ew ê di wî xanî di Remezanê de yanî dê bi xwe qeza kitin. E. Ve yukrahu lehu es-sawmu ma'a el-meşeqqeti Eker rojîgir jik ya mekruh e ne heram e bes mekruh e baştir e ne negiritin heke ne şêt bigiritin. لأنه خروج عن رخصة الله تعالى وتعذيب لنفسه أبي موسى خدي رخصة دا يروجي بخوتن أي رخصة خدي قبيل نكر وبتعذيب نفسه خدتن وفي في الحديث إن الله يحب أن يؤت أن تؤتى رخصه رخصه كما يكره أن تؤتى معصيته يعني خدي تعالى حسكتن بخشاهين رخصة دي ورجرن A ew wextî wekî dibêjin edla dite we ku tu rojî bixwî bixwe. Ka çawa Xwedê Teala pê nexweş e û pê aciz e wextî hîn bêemriya wî dike. Rewahu Ehmed we Ibnu Hîbban we Ibnu Xuzeymete fî sahîhîma. El-thalîthetu halete siyê nisaxa en yedurrehu es-sewm feyecibu aleyhi el-fitru we la yecuzu lehu es-sewm. Rojî zerarê li wî dikitin û nisaxiya wî pitir zêdetir dibitin, hingê wacib e ser wî ew rojiya xwe bixutin û yê gunehkar e eger rojiyê bigirtin. Li qewlî Lahi Teala we la teqtulu enfusekum nefsê xwe nekujin. İnna Allaha kana bikum rahîma. We la tulqu bi eydîkum ila tehluketi bi nefsê xwe nefsa xwe xwe neyexit agirê cehennemê de. Destê xwe xwe bikujî we neke. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم إن لنفسك عليك حقا نفسك تجي حقا سرتهاي وقت تنساغ بي دكتور بجنة نجرة وتخرابة قلت سكتا معيدتا صحتتا درمانتا هنجي قول خدا دكتورة قدنا قلت دكتورة هنجي واجبة كي لا شيء تجيك حقي سرتهاي وقت حديث في دكو إمام البخاري رواية كري و pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêje la darara la darara ve la dirar ne zararê li xwe bike ne zararê li xeyrî xwe bike ne zararê li xeyrî xwe bike miroveke heyî dibêje tu sêda ez şêm bigirim yê nisaxe em dibêjin ê bi xwe bigire heke te dît اثناء الصوم de yani مثلا اثناء النهار tu yê bi rojiyê saet bî 12 nîvro êkî nîvro sê nîvro tu bêzar bûy Eyb nebitin pestana xwînê ya ser û binî zixta serî û binî hate xarê an bilind bî gelek hingî roja xwe bixwe xwe dil te nagirtin piştî remezanê bi xwe qeza ke piştî remezanê bi xwe qeza ke ji Rebê alemê dixwazin ew sax û saxlemiyê dite me hemiye û nexweşiyê me û nisaxê me û birîndarê me derman kitin û rehmê bi halê me û miriyê me bibitin Xwedê Teala emrê me ser başiyê dirêj kitin. Me ji hemî qeda û bela û nexweşî dinya û qiyametê parêztin gel eyalê me û gel hal û mal û mirov û kes û karê me amîn. Heta careka dî û peyveka dî dê we hil li jêr çavdêriya Xwedayê mezin. Wesselam aleykum we rahmetullahi we berekatuh.